السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وتابعيه إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبنا وسمعنا وأبصارنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. Hadirin kaum muslimin, gurée-gurée lôn tuan sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Marilah dalam kesempatan yang singkat nyoe, geutanyoe ulang kaji hadis Rasulullah yang sangat singkat, yang berbunyi, "من تشبه بقوم فهو منه." Barang siapa yang menyerupakan sikapnya, kelakuannya, gaya hidupnya dengan satu kelompok, فهو منه, maka orang itu bagian daripada kelompok tersebut. Maka kita berangkat daripada hadis tersebut, di sinan akan bisa geutanyoe sebutkan beberapa macam. Di antaranya, lahirlah bagaimana hukum geutanyoe umat Islam mengucapkan selamat Natal bagi orang Kristen. Kemudian, bagaimana hukum geutanyoe umat Islam ngefans? Artinya, geutanyoe mengidolakan orang kafir, atau dalam bahasa keren aneuk muda dikheun ngefans. Jadi galak keu awaknyan, gaya udeb awaknyan, sehingga model udeb geutanyoe lagée model udeb orang-orang tersebut. Maka itu semuanya berangkat daripada hadis Rasulullah. Hadirin, dalam hadis lain Rasul telah jauh sebelumnya memperingatkan geutanyoe, "لتتبعن سنن الذين من قبلكم." Artinya, keubiet-keubiet. Meuteukeudi ureuëng beuet èlmèe nahu, èlmèe gramatika Arabiah, "لتتبعن" nyan bahasa taukid, artinya biet-biet gata, wahai umat lôn, akan taikot sunan. Sunan itu jamak daripada sunnah. Sunnah itu adalah ketentuan. Lagée takheun sunnatullah, aturan Allah. Keubiet-keubiet gata, wahai umat Islam, akan taikot sunanalladzi, cara atau perilaku udeb ureuëng-ureuëng nyang hana meuiman. Syibran bisyibrin, seujengkal demi seujengkal, bacut-bacut. Dimulai daripada cara bacut-bacut ilée, miseue peue kheueh cara berpakaian, bacut-bacut. Óh lheueh nyan dzira'an bidzira'in, seuhasta demi seuhasta. Óh lheueh nyan brat bacut teuk, sehingga geupeugah, sampai awaknyan itamong dalam lubang biawak sekalipun geutanyoe ikot. Artinya, semua ketentuan hidup mereka geutanyoe akan takalon cara. Nyan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, kiban huköm ucapkan selamat Natal? Nyang peurtama ilée, bahasa seulamatan. Nyan bahasa Arab. Salamatan, selamat hari Natal. Sejahtera kepada kalian di hari Natal. Berarti huköm bi saleuem keu kafé peue huköm? Teungoh tajak-jak ngon honda sinan bak jalan Al-Muslim, meurumpok Cina, "Assalamualaikum." Peue huköm? Hareuem. Pakon hareuem? Mengucapkan sejahtera kepada manusia yang tidak ada sejahtera. Kafé pane na sejahtera. Huköm bi saleuem keu kafé hareuem. Huköm bi saleuem keu ureuëng pasék meukruh. Teungoh tajak lam gampông meurumpok ureuëng sôk luweue puntông, "Assalamualaikum." Meukruh. Man tuha gobnyan ngon lôn, ada tuha pih ka meukruh inan sabab ureuëng pasék. Meurumpok ureuëng hana seumayang, "Assalamualaikum." Meukruh. Ureuëng inong sabe-sabe inong meurumpok ureuëng inong hana jilbab, "Assalamualaikum." Meukruh. Huköm bi saleuem keu ureuëng pasék meukruh, huköm bi saleuem keu kafé hareuem. Man seulamat hari Natal. Nyan peue atra makna seulamat? Seujahteura keu gata di uroe Natal. Hari Natal itu hari besar atau hari raya di kalangan mereka. Teuma geutanyoe ikot juga merayakan Natal. Yang pertama dengan cara mengucapkan selamat. Yang kedua, kadang-kadang cit buet juga tapeulaku lagée buet ureuëng nyan. Maka nyan huköm jih dalam pandangan Islam tidak boleh. Nyan walaupun kadang-kadang ada banyak pendapat. Kadang-kadang na nyang peugah jeuet. Ha, bahkan kadang-kadang cit ikot ureuëng geutanyoe jak semarakkan gereja, jak pungui-pungui gereja. Ha, teuoh lah bersedekah. Bersedekahlah semampunya, mampu tapungui gereja, jak pungui gereja. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Jadi hanjeuet nyang ucapkan seulamat nyang sunat peue atra jih. Geutanyoe meurumpok syedara teuh panyang umu, sehat badan, seulamat. Atau syedara teuh ban tadeungoe ka iék pangkat, nyan ucapkan teuh meurumpok salamatan, seulamat. Seulamat bahasa Arab, ka diacehkan, ka diindonesiakan, yang artinya sejahtera. Maka keunan di dalam salah satu hak jiran, hak tetangga, hak geutanyoe keu ureuëng sampéng rumoh teuh, adalah mengucapkan selamat tatkala mereka mendapat nikmat. Ban tangieng ureuëng sampéng rumoh geutanyoe ka geupuwoe Honda barô, nyan tajak, seulamat. Nyan sunat nyan. Nyan bukon tata cara geutanyoe beragama. Teutapi meunyoe teukeudi seulamat taucap keu gob, keu kafé, nyoe huköm jih tidak boleh. Nyang keudua, tapeuhi droe, peukheun nyan geukira tasyabbaha biqaumin. Nyang keudua adalah huköm ureuëng Islam ngefan keupada ureuëng kafé, atau bahasa laén ipeurmudah atau dipeurhalus non-muslim. Teutapi nyan kon bahasa agama. Bahasa agama teutap manusia geubagi dua, muslim kafir atau mukmin kafir. Geutanyoe ureuëng Islam, lam até geutanyoe taidolakan kafé. Surah geutanyoe inong-inong taidolakan kafé nyang inong. Surah ureuëng-ureuëng agam mengidolakan peumain bola nyang kafé. Sehingga dumpeue-dumpeue lam até jih adalah lam até geutanyoe nan kafé nyan. Sehingga kareuna nan kafé nyan lam até, adak tabloe bajée beutasitot bajée bola nyang nan jih lumboi jih pakai, adak surah ôk beu-ôk lagée jih takoh, adak surah tutoe beulagée tutoe jih. Nyang keunyan sunanal ladzi bunoe nyang geupeugah lam hadis. Tata cara, perilaku orang-orang kafir, bacut, bacut, bacut tasitot. Nyan peue huköm? Huköm jih juga hareuem. Hanjeuet geutanyoe mengidolakan kafé, karena kafé adalah manusia paling jahat di dalam dunia. Keupeue geutanyoe taidolakan? Maka tidak boleh atau melanggar dengan keyakinan geutanyoe umat-umat Islam. Lalu, pakiban huköm geutanyoe ureuëng Islam ikut mengamankan teumpat ibadah ureuëng Kristen di hari mereka beribadah? Hareuem cit. Huköm geutanyoe jak bak gereja. Huköm ureuëng Islam tamong lam gereja. Apabila tamong nyan untuk jak toh ié, untuk jak peuhina, jeuet. Teutamong keunan tajak toh ié, atau tajak rudah ié babah keunan lam gereja untuk menghinakan, itu boleh, na izin lam agama. Tetapi apabila tatamong untuk menghormati tempat tersebut, maka huköm jih hareuem. Peue jeuet? Sabab tidak terhormat tempat tersebut. Jadi hanjeuet, hanjeuet jak amankan geutanyoe. Teuoh-teuoh geuhaba bunoe toleransi. Kiban toleransi? Lakum dinukum waliyadin, nyan keuh nyan toleransi. Toleransi. Peue Nabi hana neuteuoh toleransi? Neuteuoh, Allah dumpeue neuteuoh. Watée Allah dumpeue neuteuoh, dumpeue neupeuteuoh keu Nabi. Cuma gohlom na nan bahasa toleransi jameun. Kiban cit nan toleransi lam Quran, "Lakum dinukum waliyadin." Keu kah agama kah, keu lôn agama lôn. Jadi, kon makna toleransi tanyoe, di uroe Minggu tajak aman gereja awaknyan. Meunyoe uroe Jumat awaknyan jak eu silop geutanyoe sinoe, gét nyang leubeh na pahala. Tapi meunyoe geutanyoe uroe Minggu tajak jaga silop awaknyan, tajak jaga honda awaknyan, tajak jaga bék na ureuëng peukaru, nyan geutanyoe ka hana gét. Nyan kon nyan toleransi. Nyan sabab geutanyoe inoe meunoe, peukheun berdalih mandum-mandum nyan nilai toleransi. Geutanyoe dalam Islam agama limong macam harus saling menghormati, saling menghormati, bék tailanya-ilanya. Kafé zimmi miseue, kafé zimmi ka meunan aturan, kafé nyang ka na izin tinggai lam nanggroe Islam, maka berikan hak hidup mereka sesuai dengan keyakinan mereka. Kon berarti geutanyoe taikot bantu awaknyan meuagama. Bék sampai enteuk ka dit jamaah gereja, kai tanyoe tajak bantu peuleueh jamaah. Alasan toleransi. Nyan toleransi nyang sangat keliru. Kon meunan toleransi. Yakinlah, Rasulullah dumpeue neuteupeue. Apa saja bahasa yang diberikan oleh manusia zaman sekarang, nyoe telah awai ka na dalam Islam. Cuma nama sagai nama nyang beda. Lagée takheun lé geutanyoe demokrasi. Oh, dalam Islam hana demokrasi. Na, "Wasyawirhum fil amri," bermusyawarahlah kamu dalam semua urusan. Musyawarah itu kan demokrasi. Mandum ka na dalam agama, cuma geutanyoe teulat muphom bahasa. Karena peukheun kon bahasa Al-Quran nyang ipakée lé ureuëng pakée, sehingga tapike hana lam Al-Quran. Maka inti jih taneuk peugah, berhati-hatilah geutanyoe melakukan aktivitas-aktivitas, kadang-kadang ngon aktivitas nyan bisa membahayakan iman atau bisa membahayakan, yaitu nilai-nilai, peukheun, keislaman geutanyoe. Artinya, salah kaprah geutanyoe berbahaya. Maka, janganlah mengidolakan ureuëng-ureuëng kafé. Sabab meunyoe lam até geutanyoe, lam até aneuëk-aneuëk geutanyoe, remaja-remaja geutanyoe, putra-putri geutanyoe ikeubah nan kafé cukôp bahaya. Pakiban bahaya? Tatkala lam até ka cinta keu kafé, nyoe han item lé teuka beungéh tanyoe. Han lé teuka beungéh keu kafé watée ka lam até. Meuseuneuk kalon mantong keujadian atau fakta nyang teujadi. Geutanyoe aneuëk-aneuëk muda nyang mengidolakan peumain-peumain bola Eropa nyang kafé-kafé. Inoe watée tabaca beurita kafé dipoh ureuëng Islam, hana sapeue lé ureuëng nyan pakon. Nan kafé ka na lam até geuh. Han beungéh geuh lé, han lé beungéh geuh. Peue jeuet? Memang ka nyan geuhafai-hafai. Bak babah ata nyan sabe geupeugah bunoe, teusitot bajée bola beuleumboi ata nyan, beunan ata nyan, ôk-ôk beulagée ôk awaknyan. Man peue tapeugah lom tayue beungéh keu kafé? Peue tapeugah lom bak ureuëng lagée nyan tayue bantu Islam? Han item lé teuka beungéh keu kafé, galak keu Islam. Pakon? Itulah karena dalam até ureuëng nyan ka teutanam nama atau peukheun ureuëng-ureuëng kafé. Maka dilarang sangat dalam Islam ngefan atau yaitu mengidolakan orang kafé. Man paki teukeudi na nan, na tanyoe peukheun gamba-gamba peumain bola sajan teuh, nyan keuh tapinah ngat bék itimoh nyan. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Maka ingat, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu." Sibarangkasoe nyang peuhi droe jih, adakala peuhi tingkah laku, adakala peuhi, peukheun geurak-geuri, adakala peuhi macam-macam lah, terutama nyang leubeh brat teuntée adalah peuhi gaya. Peuhi gaya geutanyoe ngon gaya ureuëng laén, nyoe fahuwa minhu, geutanyoe bagian daripada nyan. Maka bék geutanyoe ikut-ikutan. Marilah tajaga peukheun iman nyang kana lam até geutanyoe, bék peukheun sirna. Nyoe teungoh masa-masa lagée nyoe keuh tapeuseunang até Nabi teuh. Nabi geutanyoe hék that-that geuseubarkan agama. Bék tanyoe asai ka troh uroe Natal, ka seulamat Natal. Jok bungong-bungong, kado-kado keu ngon teuh lom. Akhé jak tot marcon. Meunan sit teuk teuh ulang tahun, teuh troh tahun baru. Tameujaga tapreh poh 00, ka tot marcon. Isya hana taseumayang, preh poh 00, tot marcon. Keupeue? Merayakan tahun baru. Kuatra tahun baru nyan. Padahai ka lheueh tapeugah, ka lheueh tateupeue mandum kon nyan tahun baru geutanyoe. Adak teukeudi taneuk peugét taingat keu tahun baru, kon meunan cara rayakan. Nyan meunyoe meunan, ka tabunoe lom, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu." Hana meudaleh tajadikan Masehi nyan sibagai thon barô, dua goe thon barô jeuet cit. Tapi cara jih kon lagée nyan. Kiban cit, ingat ayat Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Nyoe ka akhé thon, ingat ayat surat Al-Hasyr. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Perhatikan oleh setiap jiwa, ma qaddamat lighad, apa yang telah engkau persiapkan untuk hari kiamat? Nyoe dari 20, sudah ingin masuk 21 tahun. Umu geutanyoe meunyoe teukeudi memang jatah neubi lé Allah 60, meunyoe 2020 tinggai 5 thon teuk, itamong 2021 tinggai 4 thon teuk. Berarti geutanyoe sudah semakin dekat dengan kubur. Nyang peureulée ma qaddamat lighad, apa yang telah engkau persiapkan. Thon semakin dekat dengan kiamat. Jadi kon rayakan thon barô jak tot marcon nyan, kon meunan. Kon meunan geutanyoe. Atau udeb geutanyoe sinoe lam donya peureuseh lagée ureuëng tabu bijéh lam blang, jatah bijéh lam blang 17 uroe, kana 10 uroe, padum uroe teuk geuneuk beuet, 10 uroe teuk. Jatah udeb geutanyoe lam donya 60, nyoe thon 2020 tinggai 5 thon teuk, itamong 21 kureueng lom. Meunyoe kureueng umu pane keuh takhém-khém geutanyoe, di meudeh kon taklik-klik. Maka peurintah Al-Quran, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Nyan, peuriksa nyoe seumayang teuh ka beureh, ulôn karab maté. Puasa ka beureh, lôn karab maté. Ngon keuluwarga, ngon teutangga lam gampông ka beureh, lôn karab maté. Nyan keuh nyan ma qaddamat lighad, apa yang telah engkau persiapkan untuk geutanyoe preh kiamat. Nyan bék gadoh tajak tot marcon. Leubeh-leubeh geutanyoe umu ka tuha. Hadaleh pih hana ureuëng tuha tot marcon. Ha, kan? Jadi, bék meunan, bék ikut-ikutan, karena nyan membahayakan iman geutanyoe. Belajarlah geutanyoe bukon sesuai dengan Islam, amalkan sesuai dengan Islam. Semoga, insya Allah, iman atau Islam nyang na lam até geutanyoe nyoe seulamat sampai udeb, sampai geutanyoe maté. Lagée peusan Allah Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Maka cara jih tajaga keuh, bék tapeukeuruh, bék tapeuceukoe nilai-nilai iman dan Islam geutanyoe deungon buet-buet kafé, deungon buet-buet gob, gaya-gaya gob, bék geutanyoe teupeungaroh deungon ikot model atau deungon bukon ngetren. Ha, lôn kira 'et noe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu bahan peringatan bagi pribadi lôn tuan dan bila mungkin kepada para hadirin sekalian. Na yang ingin bertanya? Nyang hana, 'et noe mantong, lôn tuan akhiri. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.